Абон Уӕрӕсейы сӕйраг гӕххӕтт райстой дыууын фондзырыгон чызг ӕмӕ лӕппуйы. Кадджын мадзал сарӕзтой хицауады хӕдзары Конституцийы боны фӕлгӕты. Бӕрӕгбонмӕ кӕй ӕрхуыдтой, уыцы фӕсивӕд уыдысты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Паспорттӕ сын радтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ӕмӕ федералон инспектор Челӕхсаты Владимир. Уыдон арфӕйы ныхӕстӕ загътой фӕсивӕдӕн. Махӕн тынг ӕхсызгон у нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Алы рӕстӕгӕн дӕр ис афон, алы адӕймагӕн дӕр ис кар, ис суинаг стут сымах. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, басанчъех кодтат сымах уыцы карӕнмӕ уӕ царды, кӕцыйы ахсджиаг, ахсджиагдӕр фарст у сымахӕн уӕ ахуыр цӕмӕй бындурон зондзинӕдтӕ райсат, цӕмӕй Уӕрӕсейы ном дарддӕр хъуыстгонд уа сымах руаджы.